To kardom, pini ke lapuson lo jo, labangso kachesong kheroni along, bang aso, keche aso itum Karbi atum aphan ketheng. Laso apot kachesong kepado nelitum dak Chinthong Langtuk apam Bajong Kiri ahithi along pen sitame nanglitum aphan itum Karbi hiyan kachesong angthek pini bojar lo, bonsitame itum bojar monit inut ta theklongle. Lahelo ning isi lo don atum. Lasi kachesong ington nangne, tarik 20 arni jongsi ahok akangsai nangpipe pulote risim kangtang sitame ot nangkokpo. Lahenlo. Lasi itum ahin pen tame jo inut ta theklongle. Bojar rong arlo anta dukan anta bon-et. Lasi mathari kechokche ke arleng kethe atum. Lasi arleng kethe atum jongsi ingsai pameme te arleng kethe atum aphan le papho paprak lo na chokpo don atum.